Биаматым Нури диэн да, мен сэдэх баяттахын да. Эн аатын хонньо диэн чөкөлөчкө Баҕа баар, хаччыла онтугайбын балааны улахан атыы кэллэригэр хуйабын, онно окуоливайдыыбын игин. Бастакы улахан харчыны хас сааскар оҥорбутун дии саныгыный? Отутпун туолбаххар Урбаҥҥа налог чаһа үрдээтэ дии. Тэ биирдэ чэ бистилиэтинэн хайааннар ол Миитэ лично улаханнык быдьаабатахтара, конечно. Били президент курдаханынным ди тохтум. Студия бүгүҥҥү ыалдьыта бэрдиистээх олохтооҕо урбаанньыт Джема Осипова. Джема Александровна дорообо. Дорооболору. Бу эйигин улуспут олохтоохторо үксүн бу таҥас атылыыр маҕаһыынын урбаанньытынан билэллэр дии. Оттон бу эйигин эйигин бүгүн биһиги интэриэһинэй киһи быһыытынан ыҥырдыбыт. Бэҕэм синиттэн саҕалыаххайын. Мин бэйэм Бэрдьигэстээххэ төрөөбүтүм. Хэмэн Данилов аатынан орто оскуоланы бүтэрбитим. Ыал, Уоһакаптар ыал кэргэнигэр бастакы кыыһынан төрөөбүтүм. Ол кэнниттэн икки бырааттардаахпын. Бэйэм куруук улахан кыыс буоламмын бырааттарбын көрө сылдьыбытым. Дьэ икки уолтар кытта улааппыт буоламмын хорсун оҕоспун. Аха, оттон оҕо сааһын ханна хаһан ааспытай? Оҕо сааһым ити урут ити туох үрэх үрдүгэр Пуром диэн микрорайон баар этэ. Билигин була Федорова уулусса. Федорова, Федорова. Аха, онно урут эргэ дьиэлэр бааллар буолла дии. Онно оҕо сааһым ааспыта. Оны ити туох агропром дикки олордохпут дии. Онно ол ол диккиттэн сылдьабыт. Ата бу опсайынан Джемма диэн хадара садах ат дии. Аны ким айыын аттаабытай? Биһи биһи били ту аймахтарбыта бары омук ааттаахпыт. Аха. Эбээм өттүттэн бииргэ төрөөбүт балта учуутал этэ, ону били туох омук ааттарын наһаа сөбүлүүр этэ, ону били сири ол былыр били биир эмит омук киинэлэрэ көстөөччүлэр дии, ол ааттарын өйдөөн хаалар этэ. Например, мамам аата Арлета Петровна, бииргэ төрөөбүттэрэ Адель, уонна кини кыыһа Амалия, уонна биир эдьиим Джемма диэн кини аатын миэхэ иҥэрбиттэрэ Джеммочка диэн. Ол итальянскай аат, ону перевода буола күндү таас диэн. Атын тыл бырааттарым? Оҕотох кыыс буолан оннук аттарым. Бырааттарым была Александр уонна Алексей. Биам атым Нури диэн да, мен сэдэх баяттахын да. Аттан бу аттан туох оскуола кэннэ амбастаан ханнык туохка идэҕэ үөрэммиккиний? Мин идэм буола туох зоотехник, ветфельдшер, уонна була фермер-технолог диэн өттүнэн эмиэ отрасльга эмиэ үөрэнэ сылдьыбытым. Ол биир тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрбитим. Уонна ол туоҕум профилим була ветеринар буолла дии. Ата бу үөрэххин бүтэрэн баран бу идэҕинэн үөрэммитин да? Аҕыйах сыл ветеринардээбитим уонна туох управление сельского хозяйства эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Управление диэн куоракка да? Уох бэрдигистэхэ кэлэммин манна усукаҕа кыратык үлэлии сылдьыбытым. Онно тыа хаһаайыстыбата миэнэ буолбатах диэбит курдук буолан хаалбыта. Онон ити куоракка атын үлэ көрдүү барбытым. Ол хаҕана ити онно туох атай атыы үчүгэй диэн курдук баран ырыынакка үлэлээн көрбүтүм. Ото бу атыыһыт буоларга диэн хайдах хаһанаммыккыный? Бастыгы хардыыларын хайдахтарай этэй? Үп-харчы өтүттэн хантан өйбү ылыммыккыный? Туох тоҕуһуон тоҕуһуон тоҕус сыллаахха ити туох уромна били туо дефицитин де бүппүтүн кэннэ бары били ИП буолаллар им бат оһана ЧП буолла ди аха онно частное предприятие диэн Онно буоллаҕынан дьэ хайыыларыгар бэрдигэстээххэ чэ бары эмиэ бары урбаан иин буолан киирэн барбыттара дии. Онно буолла биһи буолла туох били ол хаҕана туох столичный рынок дьэ хаҥа арыллан иһэр этэ. Ону буолла продавецтары көрдүүллэр диэбиттэрэ. Ону продавецты икки подругаларбын кытта онно үлэлии барбыппыт. Онно дьэ көрдөхпүтэ хайдах атыы диэн онно бастакы уопут онно хайаабыт. Ону мин аҕайах ыйынан баран үлэлээн бараммын уурайдаҕым дии. Бастакы опыт ол столичныйтан хааланнаҕа дии. Онно хастаахпына хүүбэ алталаахпын буолла. Хүүбэ алта хаспыра. Ата бу игин дьон Китайга олорбута дииллэр дии. Онно хайдах тиийбиккини Китайга? Төһөр олорбуккуный? Мин үс сыл Кытайга олорбутум. Суйфэнхэ диэн куоракка көһөн тиийбиппит. Бастакы кэргэним Кытай уола этэ. Северный Китай Шэньянтан төрүттээх. Ол столичнайга үлэлиир дьоммун кэргэн таххыбытым. Кини онно эмиэ туох бизнесмен курдук Ону илдьэ барбыта. Товар аҕалы Аха. Италияда. Аха, ону Небо море диэн торговый центрга точкаламмыт, онно үлэлээн киирэн барбыппыт. Ону үс сыл онно үлэлээбитим. Кытайга бэтигэр да? Аха, Сүппэҥкыаҕа. Тэһэн тириһин эйибит аната. Ото ол улахан уопут буолла дии. Тылга үөрэммитим, уонна хахаларын бэйэлэрэ же кэлэн почти республика барыта кэлэн таҥнар этэ. Ол улахан международный рынок буолла дии. Ону бары кэлэн ол кытайдартан уратыны аҕалар буоллахпыт биһиги. Именно саха кууһунан аҕалар этибит. Ол иһин буолана республика барыта кэлэн пуховик ылаллар этэ, хайыҥҥы түтүөх сайыҥҥы таҥас. Онон үс сыл оннук үлэлии олорбуппут кэргэмминэн. Атан бу билигин китайдыы туомитян саҥары концепта ханабит тылы. Оттон нихао зайден диэн бары билэр буоллаххати спасибо диэн сеси диэн спасибо диэн сеси диэн бары билэҕиппатта. Сеси. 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 Это как у тебя дела? Нихома. Нихома. Чааһын истэххэ нихома. Нихома, нихао диэн. Ол это приветствие. Онто хорохто бу ыйытыахтара сүкэтэ Хамай ол как дела здоровье диэбэтэ кинилэргэ бу культ еды она не чифала диэт ол ты вы покушали или нет диэн первый раза бастакынан ыйыталлар кытайдар үксэ ол доруобуйаны ыйыппаты эн аһаабытын дой дииллэр не чифалама дииллэр Ча как дела туох титигини не хома Не хома Сөп туох сэби Опса хантах үөрүмкүн ыарахан да тыла Ото үс сылы быһа ити аттыбар кытайдар үлэлии олордохторо дии ону мин кинилэри нууччалыы үөрэтэр этим онто кинилэр миигин кытайды ону били атыы уһуох кэмигэр бэйэ-бэйэбитин маннык тэтэрээккэ уһуруна-уһуруна маннык үөрэтэр этибит. Аха ону мин били тыл өттүтэ гуманитарнайга иһин үчүгэй буоламмын түргэнник ылыммытым кытай тылы. Тоно китай тылын үөрэтэргэ тугура именно туора Четыре тонна, түөрт тоннаах. Ага. Например, биир тыл буола хуруйуута уонна произношениетыттан түөрт значениелах буолар. Но эн сыа ударениелатахтарынан вообще өйдөмөхтөрүн сөп. 4000 иероглиф. Да. Ага. Ону кытайдар бэйэлэрэ да хорохторун билбэттэрэ да буолуо. Ыарахан эбит, э? Ыарахан тыл, аха. Блин, например, тиийдэххэ шобадык кэссиэххин сөптө. Ата разговорный кэпсэтэн буолла. Улахан уол улахан уолум кэпсэтэр. Мин икки уоллаахпын аха. Улахан уол билим Благовещенскайга бэһис курсун медакадемия үөрэнэр. Этэҥҥэ бэһис курсун бүтэрэн эрэр, на хирурга үөрэнэр. Кыра уол гимназия алтыс класс. Фамилиялара На диэн. На диэн да? На диэн аха. Сөп сөп. Ата бу сонно Китай туһунан туох Кытайтартан була туох диэн билиҥҥин була бары Азияҕа тардаһаллар дии бары туохтар блогердар туохтар билин например Кытайы рекламалыылар хайыылар бары били карго арыйарыялар дьэ бары Кытайтан табаар хакастааһын дьэ ол иһин була билигин эдэр ыччакка этиэм этэ тылы үөрэтин ону туохтан да били куттаммаха оннук маннык например английскай да буоллун кытай да тылы разговорный хаатыр ахсаанын үөрэтэ сылдьан ити для себя кругозорга наһаа наадалаах Аны билигин били будущее за Азией курдук оҕолор билигин наһаа туохха Корея, Кытайга, Япония тардыһан эрэллэр. Отон эмиэ окунама төрөөбүт дойдулар эмиэ умнумуохтарын наада буоллаҕа дии. Античи вообще хуйня диэн туйда. Нишима хуйня да. А ити был ара Ити ити хас хуй диэн була, например, туох диэн була, домой диэн бар, уонна свет серый диэн бар, үтүө значение. Да. Оннук фамилия бар даже. Прикол бар дии. Нучча майгынныыр. Ага, Нишима хуйня диэн, аха. Эн аат хуйня диэн чоколочка Сөп. Төптөрү атыыга кыйахха. Бу эн бэйэн дьыалаҕын арынаргар туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Ото ыарахаттар туох бары дьыалаҕа баар били үп тиийбэт буолар, сороххо били олох ынырыктык сөбүлээн аҕалбыт табаарын эмиэ бытааннык барар, ону ровно били туох курдук продукта курдук киһи барыта ылар табаарын үчүгэй баайдык аҕалар эмиэ сөп түбэспэт. Ону Оннук сороххо була буолар. этэ бэйэтэ хаһан эрэ били суйбаатын булар диэбит курдук хас да сылы быһа турбут куурка игин Турбут. эмискэ баайы о биир сылга барыта бүтэ аалар. Дьонум били хайдах ынырыктык удачный баайдык киһи сатаан эппэт. Бу барыа дии диигин барыта өтө көрбөт буоллаан дии. Риск баар иһин бир Оннук бизнеска буоллар дии. барытыгар. Мин хаста да банкрот буола сылдьыбытым, онтон хас Маҕаһыыным почти хас уоһэттэ сыл хайыыр үлэлии турар. Бэт дьиэттэн. Улахан опыттаах урбаанньыт киһибит. Онтон бу ото хөп кэтэҕин бу эми товар акастаан баранган турунун сөп буола дьон үлээбэт Или дьылгыттан эмиэ и тымныы хайын буола эмиэ хаалан хаалар. Кууркалар эрэ ылаллар. Вот да. Аха, уу киһи аҕабатаханы ууга барбыт буолар. Оннук эмиэ. Аха, ону була эрдэттэн эмиэ метео эти эмиэ көрөөччүбүн. Хайын тымныы буолар дуу, кыһын хайдах буолар диэн билэ эрдэттэн пуховик диэн хакастырга оннук гынабын. Гадание картитынан хайабытаан да yürümэтаан да. Аа, отон тоҕоннук диэтигити. Гаданиялыылар ди. Ото хайааччыбын аха. Да. Фэншуйин өттүн туттуһабын. Хүүббэ хылыбыһа маннык баҕа баар хаччылаа онтугайбын болааны улахан атыы кэллэригэр хууйабын, онно окуоливайдыыбын игин. Атыыһа улахан табаар кэллэр. Ото маннык ууга хытыахтаах ол баҕа. Аха. Аны уһуйабын уонна маннык остуолбар төптөр ууран кэбиһэбин. Ол дьиэбэр бар. Ону хали итэҕэйэбин чордук. Хаппыыста дуу, баҕа дуу, фэншуй курдугунан эмиэ Итэҕэйбэр наҕан дьэ. Аха. Амастаан уже урбаанньыт быһыытынан үлэлээн киирбиккэ. Табил хакаларга алаадьы диэби курдук ол ону ол отун ха трепетный доо кытай буола хатаабаппын конечно ол тоҕо кыныма иһин бир ол баҕам хайдар уже талисманым курдук хүүрбэ сылдьаһыттаҕым дии ол баҕаны. Аты бу амастан бирдиистэххэ ханнык рынокка туран үлэлээн саҕалаабыккыный? 2010 сылга Кытайтан көһөн кэллэхпит дии. Улахан уобунан онно Южныйга кэлбиппит. Ону дьаһаҥа тутуллубут кыра рынок этэ буолла дии. Ити улахан торговый центр хуоҕа буолла. Бастакы ити ким Попов Федор Васильевич мин одноклассникым. Партаҕа бииргэ олорбуппут. Ону ити кино ырыынагар миэстэ кыра бастакы кыра хоһо ылан турбуппут турбутум. Ону атаак Федя наһаа поддержкалаабыта. Ола били туох бастакы урут оһаҕана ыһыаны чэпчэки Ол буолла ханан ити. турар ити ол рынок? Ити урукку урукку же Южный аҥарыгар кыра мас дьиэ Э, бастакы ырыынага туттаҕа дии. аа, сөп Федор сөп. Васильевич Аха. одноклассник онон бастакы онно турбуппут. Оттон билигин ити үүнэ хайдар Южный торговый центр улахан туттаҕа дии. Аа, Ону ити урбаан өттүтүгэр ити Федя биһиэхэ условия оҥорбута наһаа үчүгэй. Итинник улахан торговый центр тута. А бастаан бииргэ саҕалаабыт урбаанньыттарын кимнээхтэрий? Бастаан саҕалаабыт урбаанньыттарым буола кимнээх ити ким Михайлов Андрей билигин Хантер дьэми хайдыбыт үчүгэй маҕаһыын охот маҕаһыын инники буола ол били туохха столичныйга били Кытай кэргэмминээн турарбытыгар онно үксэ кытайдарга турдахпыт киргизтэрин кытары ата бу бэрдистэхэ кэлэмэ ити Михайлов Андрей уонна ким ити Алычеева Махабаатта эн бастакы Южныйга турбуттара. Чэ, билиҥҥи бары бииргэ үлэлии сылдьабыт. Винокурова Любалаах уонна ити Степанова Милалаах игин дьэ бастакы урбаанньыттар Макарова Валентина дьэ оннук бары хими эрдэ хаҕалаабыттар билигин да билсэр буоллахпыт. Ата бу тоҕунус тоҕунус иккитинчи сыллардаахха бу туох суоҕуна рэкетирство бандьыыттар кэмнэрэ саҕаныгар бандьыыттар көрдөөччү көрдөөн ылааччылар күүсү оннук дьону көсүбүтүн да ол оннук же столичка үллиитян Кытайга Анто оннукка түбэһэ дьыппыт аха туохха Благовещенскайга баран иһэн ити туох муоста диккиэн обрезтайын уоттар тураллар диэн истэр этибит ону хаан да бийэ түбэспэтэх дии санаатахпыт да биирдэ дьэ бистилиэтинэн хайааннар ол миитэ лично улаханнык быдьаабатахтара конечно только биирдии коммерсант барыта 5 тыһыынча биһиэхэ төлөөн баран ааһын диэбиттэрэ онно түбэспиппит Ол саҕана 5 тыһыынча диэн ол элбэх элбэх буоллаҕа дии с каждого человека ону ол биир хаайыс толору баран иһэр буоллахпыт дии оннук буолбута уонна чэ отон куттаммыппыт аҕай атаң нуучча уолаттара этэ Нуучча уолаттара этэ да ол Приморье туохтар буолла Амурская областка чугаһаан баран То бу бастакы хаччыгын хас сааскар оҥордум диэн саныыгыный? Бастыы хаччы биһиэхэ биэски бириэмэхана хайын аайы үлэлиир этибит. Оҕуруокка үлэлиир эбиттибит, или лабыкта хомуйа, или булан остолобуойга эмиэ Оскуолаҕа үлэлиир. Аха, оскуолаҕа сылдьан онно мин хайын аайы олох үлэлиир этим. Лагерь труда отдыха диэн. Аха, оннук уонна столовойга эмиэ маамам повар этэ. Ону мин туо ыһыах аҕан эгин бэрэски буһарайын бастар этим, ону миэхэ хамнас төлүүллэр этэ. Онон почти хэттис класстан куруук хайын аайы үлэлиир этим хамнаска. Оннук оннук үчүгэй баайта оҕолору хаччыга үлэлэтээһин. Ону үлэҕэ үөрэтэллэр, ону блин, например, оскуола барарга уже былыр даҕаны аҕа да хоккуой, биэһэн хоккуой элбэх буолла дии. Оннук резкий бириэмэҕэ. Эмиэ оскуола дьон бу эмиэ лагерь труда отдыха арыйбыттара. Ону оҕолоро ортото илдьибиттэрэ. Сайына биһиэхэ лааҕыр тыаҕа айылҕа сылдьабыт. Ону отту-отту сылдьабыт, мэниктии-мэниктии диэбит. Онтон күһүн кэлэммит дьэ байа түһэ буоллаайы. Оннук ээ. Мин үлэттэн бардахха буолла. Ол ол пришкольнайга мен оҕурсуубуттан олордо маны атыылыыгыт дииллэр этэ. Учуталларбыт ону эргэ гастроном таһыгар биэдэлээх туран оҕурсуу атыылыыр этибит. Ону мин ытыы баай буоламмын оҕурсуубун түргэн маата атылаан бараммын оҕуруокка төптөрү үүрэр ол биэдэлэбин толороору. Оннук оҕурсуйун атыылыыр этибит. Ол аҕана бэһис кылааска сылдьар. Бастакы улахан харчыны хас сааскар оҥорбутун дии саныыгыный? Отутпун туолбахха эрэ сылдьан улахан харчыны оҥордоҕум. Ото улахан харчы диэн туга растяжимай буолар. Например, ол дьиэлэр харчы дуу, массыыналар харчы дуу или бу ийэлээх абар көмөлөһөр харчы дуу. Онтон миэхэ аха отуппун улахан харчы отуппун туолбахха сылдьан оҥорбутум. Оҥорбутун дии. Всё. Тобой бэдиэстээххэ биир кэмҥэ оҕуруотунан уонна түргэн ас атыыһытынан күүскэ дьарыктана сылдьыбыккын дии. Ол туһунан кэпсиэн да. Ото бастакы кэргэним ол китаец туохха кэлэн оҕуруот бөҕө олордубута. Биһи буола почти сүүһүнэн били улахома теплица оҥорон баран сүүһүнэн туох үүнээйини олордор этэ. Ону просто маннык туох да били буорга ылан ыһа-ыһа ыныртык биһи били тымныы дии-дии теплица тутта оһох оттотто хайыыр этибит. Кини бэйэтэ ону били хайаан так били оҕо кыра оҕону курдук били такайан хайаан ыныртык ынырык элбэх оҕуруоту үүннэрэр этэ. Помидор, оҕурсуу, арбуз игин, бакалажан игин. Ону атыылыыр этибит уонна били туох аска туттар этибит дьэ. Ата үксэ кини бэйэтэ улаханнык олордоҕо дии. Онтон туох олоттоҕо дии. Ону билигин кыратык опыт опыттара миэ кыратык хааллаҕа дии. Ол оҕуруот олордооһуна. Тобо билигин дьиэн буотун туһунан кэпсээ уонна үлэн таһынан тугунан дьарыктанаҕын? Чааһынай дьиэлээхпит. Ону билигин буоллаан ити туох Кытай кэргэним буолла баран хааллаҕа дии. Уже менталитеппытынан даҕаны дьэ 15 сыл олорон бараммыт кини эмиэ дойдутугар тардыһан дьэ хайыыр буолла дии ыалдьан игин дойдулаабыта. Оттон мин иккистээн уже ийэбин иин дьоннорбун быраҕан баран ол Кытайга иккистээн көспөппүн диэммит оннук дьэ арахсыбыппыт. Билигин дьэ олоҕум аргыһа саха уолугар кэргэн таххаммын олоробун. Оҕолорбун үчүгэй баатык иитэн таһаарда. Онон этэҥҥэ олоробут. Маҕаһыыным буоллаҕына били Южнайга торговый центрга иккис этээскэ Джема диэнтэн маҕаһыыны уже билэҕит. Мужской, женскай уонна атах таҥаһа эмиэ атыылыы сылдьабын. Мужской баар буолбут Аха, мужской баар. Оны ити билигин аһаҕа кэргэним табаар таһарбар ынырыктык көмөлөһөр. Бэйэ-бэйэбитин өйөһөн онтон хаха буоллаа дии онон хайдары олоробут. Это эмиэ бу бу Джема дьамаҕыҥар сезон аайы уларытаҕын да? Аа сезон аайы уларытабын. Билигин уже хайыҥҥыбын хайыы хакастаан уже ону толкуйдуу сылдьабыт ыһыах таҥаһын иһин. Барыта эрдэттэн эрдэ хайаан иһэҕин. Хакастаан, муодатын көрөн хайаан. Дьон тугу спроһун уже эрдэттэн хакастарын хомуйаҥҥын аҕала сатыыгын. Аты бу тас дойдулары төһө кэрийдигиний? Сылдьыбыт сирим Турция, Кытайга толордоҕум дии уонна Кыргызстаҥҥа бара сылдьыбыт. Кыргызстаҥҥа эмэ Эмэ табаар ылан баран көрө сырыппытым. Бишкекка, ону били Дордой диэн ырыынактарын дьэ көрбүтүм. Ону эмиэ ити туох айылаах били киргизтэр бары манна кэлэллэр диэбиккэ дьэ ыарахан маайтык олороллор эбит. Үлэ да суох, туох да суох, ол иһин манна кэлэллэр эбит ити хаччы өлөрөгүн. Ол иһин. Ата фабрикаларын онно бааллар, ол иһин манна кэлэн быдан олох туох барыстаах баайтык үлэлииллэр эбит киргизтэр диэн көрбүтүм. Ата бу билигин эн бэйэн табаардаргын хантан аҕалаҕын? Билигин ити уолум Благовещенскайга үөрэнэр дии, ону булан кини били Таубаанынан хакаастаан ыытар уонна били бэйэм эмиэ Москванан хайаан эмиэ хакаастыыбын, Новосибирскайга барааччыбын, дьэ ону үксэ ити уолбун көрө таарыйа балаакаттан иин хайдах Билиэт буларбынан ханна подругаларым ыҥыралларын оннук баран кэлээччибин. Билиҥҥи кэмҥэ дьон бу интернеттэн хакастыыр дии бэйэтэ. Баал билсиигин. Ити бу төһө конкуренцияны оҥордо диэн көрөҕүн эйиэхэ? А, то те Баалберскэ аха ынырыктык хайатлыктар биһэ конкуренция бөҕө буолла. Ол гынан баран туох хими билиэн били хаха дьоно мээрэйдээн, игин кырдьаҕас өттө Баалберсин диэн хатаабаттар. Ону онон хим бир хайдаарытык существуйдуур инибит дии саныыбын. А так эмиэ туох оҥордоҕо дии конкуренция Баалберис Озон баран хакаастыыбыт дии хайы ону били кэлэн даже ол моделлэрин көрөллөр уонна оннугу ылан хакаастыыбыт диэн этэллэр бээлэрэ да ону дьон бэйэтэ билэр буолла дии ону хайдах ону барытын хайаан өһүргэнэ өһүргэнэ олорбот буоллаан дии даша үлэлиир буоллаам дии оннук па онтон эме бэйэн жааран мындык эме көрөҕүм дьон хайдах тааннар эбитий диэн бэйэм эме оннук хагастаан хайыым буоллаа Аны оҕолортон эмиэ ыйытаҕын ыччат оҕолортон маннык туга аҕалабый, маннык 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 аҕалыйын диэн этэллэр. Оннук оннук туохтар эмиэ постоянно покупателлэрин хакаастыыллар. Ону аҕала сатыыгын. Билиҥҥи кэмҥэ урбааҥҥа налог чааһа үрдээтэ дии. Ити ити бэйэҕэр тус бэйэҕэр билиннэ дуо? Биллэн буоллаҕа дии, маҕаһыын бөҕө хабылынна, ити по всей России билин көрө-көрөҕүн да хайдах буолан нолуок ыныртык үрдээтэ. Уонна ити улахан рестораннар, маҕаһыыннар дьэ хабыллан эрэллэр. Ону киһи хайыыр буоллаа дии. Долгуйабыт. Бу быйыл дьэ хайдах буола, эһиил хайдах буолабыт диэн эмиэ долгуйа олоробут билигин. Ол киһи хастыҥҥыны олох увереннай буолбаккын. Урукку били тоҕуон сыллаахха инфляция буолар, туох барыта дефицит буолар, онно эмиэ дьоннор бары били туох сылдьар буолахтара дии. Тугу да атласыбат иин буола сырыттахтара дефицит буолбуттар дии. Ол курдук кэлиэ дииллэр, ону эмиэ биһини куттан. Или дьон ас атлаһар, или таҥас. Ол иһин була киһи барытын барытын атлаһар кыахтара суох буолуо дии саныыбын. Оны дьон барыта кредиккэ олорор. Ол иһин биһи коммерсант эмиэ хайыыбыт, долгуйар буоллахпыт дии. Хайдах дальше үлэлиибит да суохту диэн. Урут, например, маҕын аҕайы тыа сиригэр титирээт баар буолааччы дии. Туох титирээтэ? Иэс титирээтэ. Аха. Эйиэхэ оннук баар да? Элбэх. Тугунан нэһилиэктэринэн баар. Аһымалар, күөрэлээхтэр диэн дьэ оннук уруктаах баар. Оннук билигин ону иэс биэрэн оннук дьону өйдүөххэ наада. Пособиеннан олороллор многодетнайдар, пенсионердарга эмиэ иэс биэрэбит. Оннук буолар. Аха. Онон Джемма маҕыҥҥа тиийэн кэлээр иэс ылар диин да. Отоннук диэбит курдук иэс биэрэр үһүгүн дии олох анаан-минээн кэлээччилэр. Ону хайахпыт билсиһэммэ биэрэр буоллахпыт. Атаак таҥас бэлэхтээбит дьонум элбэх быһалаах. Төннөрбөт дьоннор эмиэ бааллар. Ону ол дьону хайахпыты уже көһөн бараллар или ханнык эрэ дьону өлөн хаалбыт буолаллар или дьоннук ону иэс хаалбыт буолааччы ону хайахпытый. Бу атыһыт сүрүн хаачыстыбата хайдах буолуохтаай? Атыыһыт буола бэйэтэ психолог курдук буолар. Бу киһи туга көрдүүрэ или хаччылаах ту хаччытаһуохтуу диэн уже билэҕин. Уонна кэпсэтиннэ уже постоянно кинини сылдьар дьоннор уже көрөҕүн. Бу хаан да тугу да ылбат диэн көрөҕүн. Уонна былана туох эмиэ навязчивай баатыҥ маны ылма ини ыл диэбэххаан билин уже киһи тугу баҕарарын уже хараҕыттан көрөҕүн. Уонна була туох атыыһыт була туох иннин дьикки баран иһиэхтэ. Биир хатаммата атын Пункт А, Э туох этэй? План А, Б дьэ оннук диэн били третьего не дадут диэбит курдук иһин баран иһэҕин. Оччо эми туора түмүк кэлэр хайда ол хайда барыта куһамма буолбат. Били белая черная полоса диэн олоххо курдук бар дии. Ол курдук им бир били даже били рулетка курдук диэбит курдук биирдэн үчүгэйдик бараалар. Онта эһиилигэр аҕабытын ким да наадыйбат. Ону эмиэ умайыаххын сөп туохха. Рискованный соҕус. Рискованный буоллаҕа. Ата бу үлэлиирин тухары государствоттан туох эмит өйөбүл ылбытын дуо? Ото пока усуос контракт хуруйар потому что били он ата гини хуруйуохтаабыппын ди улучше ааха улучшение магазина били ремонт инде онто быйыл хайыам дии сылдьабын былаан баар ону аха атак онну хайа иликпин ата грамоталар и маны туохтар бааллар. Почетный попечитель буолбутум, дьоно хас били туох кинигэ быйыл таххыбыт эти урбаан ыһылайым буолан дьэ оннук маны иһин почет баар. Аны киһи ону хайы-хайы били дааш үлэлиэн баҕарар буолла ди. Онон гыдык Канада туора шубати бизнес контракт. Смета хуруйан бараҥҥын көмүскээн. Оннук көмүскээн Атын хайаан бараҥҥын. Оннук эмиэ хайыахпын. Били тугу да хорохтор билбэппит че. Инни суос контракт именно били производителлэргэ баар диэппэ простой розничная торговляҕа эмиэ баар эбит. Ону ол үлэ хуруйан туох эрэ диэн. Ити бу ситиһиилээхпин диэтин дии. Ити үлэн сүрүн ситиһиилэрин туһунан кэпсиэн да сэбидэ. Туох ситиһиилээх? Ото үлэбит ситиһиитэ диэн самодостаточность буолар буолла дии. Бизнеһа арыйан били рискуйдаан баран химир хас эрэ сылына эйиэхэ били кэлэр буолла дии. Били олоҕун тупсар, ханна баҕар путешествуйдуоххун сөп. Например, ити мин оҕом оҕору үөрэттэрэ сылдьабын. Ону ити туох маамаҕын ээ ийэм билигин онно-манна барар кыахтаах буолла дии. Ону кимир көмө баар оннук киһи били хайаабат буолла били. Хачы туһунан наһаа толкуйдаабаккын. Ин уже били бэйэн бизнестаах буолаҥҥын хайыгын. Аха, били туох диэххэ сөбүй. Олоҕун тупсар буолла дии бизнестаах. Ото биир өттүнэн, конечно, бэйэ туох бөҕөтө нервотрепка буолла дии. Туох бюджетникка үлэлии сылдьар дьоҥҥо эми билигин ымсыыраҕын. Спокойно сылдьаллар, субуотабыска ньаһынньаналлар. Биһи буола олох инньаммаппыт. Например, уже өрөбүллэргэ груз ыла бараҕын, онтон эмиэ ханна эрэ айанныыгын, хиринэн өссө бараҕын, икки уһуканан былааҕа массыынанан бараҕын, дьону эрэйдээх бай буолааччы. Онон барыта гладкай бай буолбат. Курк движение дьаапала. Матта. Оннук. Толкуйдуу, анализты дьаат. Уже аха барытын эрдэттэн маннык буолу хайа диэн маннык гыныахпытын наада диэн толкуйдуу сылдьаҕын куруук. Уонна хаччыгын уоттуу сылдьаҕын. Ону маны били аха раза ону маны ылыаххын баҕараҕын. Ону була барыта табаар хаччыта диэн тыыппаккын ыйын те ону барытын аха. Вложение дальше баар буолла. Хаччын үлэлии сылдьар ону. А бу бэйэн инники планнарын? Инники былааныммыт диэн 2000 сүүрбэ сэттэҕэ дылы тиийэн оттон олохпут хайда эрэ тупсар дуу, хайдах дуу киһи улаханнык эрдэ тугу да былааннаммат билигин именно бизнес өттүтүгэр. Ол иһин били улаханнык пока тугу да эппэппин. Туох олохпут сэриибитин бүтэн хайдах барыта утрясется, ону эрэ маныыбыт буолла. Сэриирэ бүттэр, барыта экономикабыт иһин барыта хайдах буолара. Олоххо девиһин ханныгый? Туох диэний? Олоххо девиһим бүгүн хатамматаҕына хасса хатаныа. Хасса хатамматаҕына өйүн хатаныа. Били Скарлетт О'Хара курдук об этом я подумаю завтра диэбит курдук. Это бу спордунан дьарыктанаҕын дуо? Бу куруук куруук эрчимнээх сылдьаргын кистэлэнэрэ туохханый? О спордунан наһаа улаханнык дьарыктаммын. Сүүрэ сылдьыбыппыт, подругаларбын кытта спортзалга, а так били туох аспын туттуна сатыыбын. Оны хороххо аһыыр да холоһуох буолар, а так буолаан. Онон наһааларта диетада үлүһүйбэппин, а так буолла туох спордунан ол сүүрэбин свободный бириэмэ буоллаҕына. Сөп, сөп. Бу билигин атыыһытынан дьарыктаныах баҕалаах эдэр ыччаттарга туох сөбүлэнитэй? Били хаччыгытын наһары бараабакка бастакы, например, бу туох киһи маннык гынар дии. Дьэ, элбэх бааны барыта атыыланна диэмэр, ону маны дьэ барытын атыылаһа атыылар дии. Били человеческий фактор. О, дьэ улахан массыына дуу туоратыла. Ону булана онну кыраас атласпаха мунньар диэн бар. Ити Кытайга олороммун миэхэ инник биир туоха эппиттэр кытайдар. Тугут кимтэн да иэс ылбахаан бартын бэйэн мунньан ылаһата диэн буолааччы. Оччоҕунан билигин барыта иэс иэскэ кииримэ эрэ диэн оннук туох үөрэппиттэр кытайдар. Иэскэ киирбэхэ хайда эрэ били мечтаҕын бэйэн мунньаҥҥын ылына сатаа диэн буолар этэ. Ылына сатаа дии. Аха, оннук. Ол иһин бизнеска буоллаҕына били паникалаабакка, хайаабакка хайда биир хатамматача иккис туора вариант баар буолуо диэн иһин били биир ыһыл үлэм бүтэ алларбатта. Оны сразу били хоторбот буолан бөлүөнүнэ биһэми эрэйэнэн кэллэҕэ дьи. Ону ол кыратык тулуурдаах буолуохха наада, оны дисциплина. Били Даша үлэлии-үлэлии сылдьахха наада. Бу шубай атыы барбытын кэннэ хаччы бээтэнэ олох мэлигинарда хаччы. Аннык кыдар боллайды. Сырар айда. Уа чаханнары омук иһигэ күүлэдии бардыбыт инде. Ото да кэлэн баран табаар бар хаччы муох болалар. Оннук курдук оны табаарга ордорор курдук эмиэ оннук ини били эдэр подругаларбын ити коммерсаннаабыт эмиэ биһи бүттүбүт маҕаһыыммыты хаптыбыт хас сыл икки сылынан Оля тоҕо тулуйбаха кыратык өссө үлэлээн иин диибин хуох не мое диидите элбэх били билэр кыргыттар маҕаһыыннарын хаппыттара биир иккилэ сыл үлэлээн баран анник тулуйбат эбиппит инник улахан бүгүн баар хассын хуох диэҥҥэ биһи тулуйбат эбиппит диэбиттэрэ онон онон туох наада тулуур наада уонна туох буолла дии сүрэхтээх буолуохха наада хата барыта сразу халлаантан түспэт оннук Түмүккэ Көрөччүлэргэ баҕа санааҕын этий. Шубайтык ол камера. Дьэ, главное хэрииби бүтүөн наада уонна дьоллоох, доруобай буолун, оны туох Во. Били президент куда халындым ди тохту. Били хаҥа жа. Обращение тохту. Эн эн ыйыт онтон мин аха тэле. Уонна бу түмүккэ көрөччүлэргэ баҕа санаан. Көрөөччүлэргэ баҕа санаам доруобай, дьоллоох буолун, үөрэ-көтө сылдьын, ону сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буолун, барыта куһаҕан кэм ааһыа диэн главное эрэниэххэ наада. Махталларын. Джемма Александровна ыҥырыыбытын ылынан студиябытыгар кэлбиккэр барҕа махтал буоллун. Элбэх да ситиһиилэри, Ону ити маҕынан хайда турдун, элбэхтэ табаар, аныгы дьон көрүүтүнэн аҕалан ис. Махтал аһа. Махтал. Пока. Покаларын.